Tá fi an eile einríomh inis ó rinne eile a bhín sa gústa wasarún chun codílob an réilge ólam, seo an chéadú riamh formant fi an ón Brasil, seo a túlú. De riib is me setúliú, tá mé trí blian agus trícha agus is as am Brasilme agus tá mé mar chóna i Rio de Janeiro. Tá sa mar scéal leis an ggéilge blianta fádu chin, timppel rá vilegus cuaig, nuair a bhí mé breanúir ar a trá Foreign Exchange, agus ar airic amháin is spon siad letir i scríof an ggéilge. Agus ó chin amach tá fun norm ggéilge ólam. Ach ninge dí rá vile fiche trí a hosa mé staidir a dhéana ar an ggéilge le múnteras muo. Ach tá is go bhfuil bealach beganín dífriú lám le teangacha ólam, ní rá sé seo dífriú leis an ggéilge. Agus is málam teangacha ólam le scanán nó srannaí mar a thumpla. So hosa mé cuartú bealaí le níos mó ggéilge chléisteáil go dtí go raibh mé rás na rún. Go minic breannaí mé chola episód tríthúir. An chéadúir gan fóhéidir, an dara thuir le fóhéidir ach fóhéidir i méarla, agus an tríúthúir le fóhéidir an ggéilge. Le fáil amach ará ciall leis mé de chola mé gan fóhéidir. Inis, ní hiigim chuid fingid fós ach le chola episód fola mé focail nó agus éireann sé níos éasca na focail i bheabhrú. Agus tásúlam lenach de rá feabhas mar chuid ggéilge le rás na rún. So long go fóill.